Helo, dyma Miss Shelley Rees, pennaeth yr adran Saesneg yn Ysgol y Preseli. Miss Rees, anech chi plis dweud ychydig wrthom am pam wnaethoch ystyried ar brofi gyda'r app 360cities? Wel, mae sgwennu straeon byrion erioed wedi bod yn broblem yn enwedig ar lefel Tegail. Mae plant yn gweld hi'n anodd iawn i ysgrifennu stori llawn dychymyg, ble mae'r lleoliadau yn cael eu disgrifio mewn modd effeithiol, achos dyw'r pethau ddim yn weladwy iddyn nhw. Gret, felly beth yn union wnaethoch chi? Wel, gynllunio ni gwers wedyn yn seiliedig ar 360cities. Roeddwn ni iPad yr un i'r disgyblion, a wnaethon ni ddewis lleoliad penodol yn Awstralia, a annog y disgyblion i edrych rownd ar pob manylun o'r awyr, i'r baneri, i'r pobl yn paso, a wnaethon nhw creu rhyw fath o gynllun coryn yn edrych ar yr holl bethau oedd yna, a wedyn ni edrych ar geirfa effeithiol trwy ddefnyddio thesaurus wedyn ni i sicrhau bod y disgrifiadau yn fwy gweladwy i'r darllenydd. Hwna'n ddiddorol. Sut ath o wers? Wel, maen nhw'n grŵp cyda, a sa i 'di gweld nhw erioed yn gweithio 'da cymaint o ffocws a hynny. Oedd y gwaith wnaethon nhw gynllunio fel grŵp llawn dychymyg, llawn trosiadau, llawn cymariaethau, a oedd y lleoliad wedi dod yn fyw. A mae rhaid i fi weud, mae 360cities wedi newid eu persbectif nhw ar ysgrifennu straeon. Gret. A fyddech chi'n defnyddio'r app eto? Yn sicr, mae'r plant yn barod wedi bod yn gofyn pryd ni'n gallu mynd i ryw leoliad arall, a oedd e'n hyfryd i weld nhw ar ddiwedd y wers yn mynd off a dewis lleoliadau eu hunain, a wnaethon nhw darn o waith cartre arbennig yn ysgrifennu paragraff agoriadol ar lleoliad gwahanol yn y byd, a dyna beth yw'r bwriad yn y mis Medi nawr yw i ddefnyddio hynny i ysgrifennu darn o waith cwrs. Gret, diolch yn fawr iawn.